Face card or ID? Face card. Okay, tingin na lang sa scanner. Face card detected. Okay, sige, pasok. Thank you. Next. Face card or ID? Sa akin mo talaga itatanong yan? I mean, look at the material. Englishera ako, halata. Dami mong sinasabi. Tingin sa scanner. Face card. Face card detected. Sobrang Latina mo. Sobrang gorgeous. Sige na, pasok na. Madami pang nakapila, oh. Period. Next. Face card or ID? Kuya, Muse yan ng basketball team. Ah, ganun ba? Sorry. Face card, ma'am. Face card. Face card detected. Period. Next. Face card or ID? Sagot! Face card po. Face card din eh. Look. Ah, makulit ka. Ah. Sige, try mo. Isa pa po. Oh, di ba? Ang kulit mo eh. Alam ko na. Sa salamin to. Bilisan mo na. Ang dami pa naghihintay, oh. Wait. Te, pakibilisan naman. Ate, bilis ka ba? Late na ako. Ate, wag mo na ipilit yung face card. Face card decline. ID na lang po. Ayun, sumuko din. Pinipilit kasi yung face card eh. Ate, bilis naman. Late na ako. Pasok na. Next.